Kalian mo. Ila nga ikin afay ko pipi yan di nga wali pa. Wow, fuck. You don't look like. Singa ngay ko nga kasi mo. So sino mag kay do ko ro ba maloban. Si may pusa ko do masa pusa ko iya de fangado ira. Ya kado ko si ini nga de 20 so fa sa. How old are you? Well, 59. I'm like, oh, you still strong. Okay, no. Vai macam okey fu. Orang bukan pusat bukan pengen ke do. Orang bukan mau. Orang sikit ni orang pengen mah ya. Bukan awak do okey. Wah, if you were car mah ya pe. Sorry. Ke vai fa ba ke do. Orang kalinga. Orang meu ni ngai orang fai ngam ni je. Pero ke do makai ni ya. Kambangan mo ko five si pokok kambangan. Oleh fainga rumah kali yang. Esko inga nga anak ko nga umalang nga si umalang ko ovay ko na. O kikira penga ko kuwa ko ma. Ano ko? Ay ko nga kuya si kusaro mo sige. Ela ko pure lang fai kura ka fao. Ana di kina uri o loki mo ti. Ikuwa nga. Kififia pesa nga wa mas fa nga. Ilo la uri la o makai fai upol mo. Wala dia makai ko singu wa bengi sing ko fa fa. Ni me va caro mo jikule puto. Fa fa sa ga ba. Ilo ka mana. Ilo ka mangan. Ni on